alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor Ruhán cóoror Ruháingga báiyain, Ruháingga maa boinain, onorá beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aziya 11 tarík, 1 mac, 2026. Añáttu asé kessúkkun age Arkan Rohingya Salvation Army torfóttu diyan statement tuille, ARSA r official spokesperson zibá niki Telegram or mazé channel asé spokesperson or, íbar mazé asé diyan statement tuille. Kiyór babote hoité gele, aziya ziyán niki wakiya raitta óite, raitor 2 baze 35 minit óite Bangladecor de Bormar border zero point elakar mazé ziín wakiya soler, iínor babote Arkan Rohingya Salvation Army r torfóttu asé detail asé sáf goríyoré elan hísafe duniyailla ódde fura koumolla zanai diyé de diya. Te ebar ki leikké de añára sai. Toi foila sátor mazé lekédde, ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba, ziyán niki border or mazé wakiya óiye, aziya mamala óiye, yiánor mazé involve nái buli hoiyóre de asé zanai diyé. Motolob, ziyán niki aziya de asé Borma ódde Bangladecor border or dormiyanor mazé mamala óiye, larái óiye, maramari óiye, yiánor mazé de asé ARSA cámil nái. Mukabela íbar mazé ARSA honó baza nái, en hoiyóre sáf gorí lekí diyé. Ebar aró lekédde ki Arkan Rohingya Salvation Army ye Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA, aró de asé sáf gorí hoódde ki, giyói de din iínor mazé Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba border or elakar mazé honókkan wakiyar mazé de asé, border elakar mazé ziín guzori giyé de hokkán din iínor mazé, border elakar mazé Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba honó torikar mazé, honó dhoillar mazé de asé cámil nái, totallukot nái, ARSA hoóde íba, en hoiyóre sáf gorí lekí diyé. Te aró hoódde ki, e mamala iínor mazé border or zero point or elakar mazé ziín niki mamala óiye aziya, iínor mazé ARSA honó torika cámil nái, ar ARSA de asé honó unit, honó part area department, honó de asé unit, honó department, mukabela íbar mazé cámil nái. Te elaka iínor mazé aró hoódde ki, elaka iínor mazé, zero point elaka, border or elaka iínor mazé, honó dhakor mazé de asé, Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íbar loiyóre de asé mukabela no. Aró hoódde ki, añára honó zagar mazé endilla aziya dui tin din iínor mazé, honó zagar mazé, border elakar mazé, zero point elakar mazé, honó zagar mazé de asé Mog bagire añára de asé cáfayo no mari, añáráre yó de asé endilla honó dhakottu aiyóre Mog bagiye cáfa no mari, añáráre attack no gorí eri motolob. Aró hoódde ki hoóde añára arekbar de asé lutaiyóre tuáñráre de asé fura duniyaire óite Rohingya koumor óite añára de asé Arkan Rohingya Salvation Army sáf gorí didde ki onoráre, añára de asé Arkanor mazé Arkanor bútore ham gorí de, motolob añára border or elaka ziín niki asé, iínor mazé de asé añára mukabela no gorí. Kiyólla no goré de? Ítara de asé duniyar law mutabek ham goré de. Zero point elakar mazé zodi mukabela goródde gile, yián de asé international law r hélaf. Te étolla buli Arkan Rohingya Salvation Army hoóde íba zero point elakar mazé endilla hámla mukabela iín no goré. Endilla aró hoódde ki, añára no Bangladecór bútore táki, no border elaka zero point zero asé, iínor mazé añára táki. Añára inor mazé no táki, añára dase Arkanor bútore táki de. Aró hoódde ki, honókkan dase hákikot sára, honókkan sóbut sára, Arkan Rohingya Salvation Armyr uore dase tulí don, yián dase ehón aam ói giyé goi. Fura koumolla de zehóno midiyalla aam ói giyé goi. Ziyán goríbo gorór motolob ARSAr fiçor uore tulí der. Óto aziya onora añára be nizor sóge hóbor sára no dekílam niya, bidiyor mazé zedún dekílam. ARA r gonzi tazze mane sinar mazé maijja asé ARA leká. Íte yó ki hoór? Hoóde aññí ARSA fusár loror. Midiyaye sóge deké bidiyo gorér de íte. ARA ódde Islami mahazor manúic de yián. Baade yó ki hoór? Hoóde ARSA. Te étolla bóli ARSA ye hoódde ki, honó hákikot sára, honó sóbut sára, beggúne ARSAr fiçor uore tulí der, yián dase aam ói giyé goi tulí diya yián. Ebar ARSA ye aró lekédde ki, añára dase yiánoré muzammot gorír, yiánoré inkar gorír, ziín niki mamala yiánor wakiyaré ARSAr fiçor uore tulí dedde yiánoré dase añára inkar gorír, bilkúl golot. ARSA mamala yiánor mazé honó tora, honó dhoilla yiánor mazé cámil nái. Te étolla midiya ókkolore, bidiyo gore ókkolore hoódde, tuáñra dase endilla honókkan sóbut sára, honó dase tahkik agoijja lela no goríyore, tuáñra dase ARSAr fiçor uore lagai don yián dase beinsafi, bebuniyad. Aró hoódde ki, añára dase Arkan Rohingya Salvation Army ye, ki Bangladeshi hoó, ki Rohingya hoó, ki duniyar manúic hoó, beggúnore dase añára aroz gorír de. Tuáñra dase ziín ham gorór, iín dase zimmadari loiyóre ham goró. Toi aró hoódde ki, ze honókkan hákikot sára, sóbut sára, tuáñra dase mamalaré, mani, arzonor fiçor uore motolob bazai no diyó, arzonor fiçor uore lagai no diyó. Uldha sídha hoóiyoré dase golot hóbor ókkolore dase cíyar no goijjó. Toi yián dase añárálla ekkán bicí ferecanir hotá. Ziyán yián dase tuáñra honó sóbut sára, honó tahkik agoijja, añárar dase ARSAr fóuc ókkolor uore, fiçor uore dase tuáñra tulí dó de yián dase ekkán añárálla ferecanir hotá. Toi étolla dase tuáñra endilla ham no goijjó, añára dase tuáñrare dase ainar dhoilla sáf goríyore sóbutor sáte tuáñrare hoóidde ki, tuáñra dase eilla bebuniyad ham, elzam ARSAr fiçor uore lagai no diyó, ziyán ham goríba yián dase sóbutor sáte tuáñra dase ham goríba. Eén hoiyóre bicí lamba gorí leikké né, añí onoráre dase baiththá baiththá gorí hoói dir. Toi aró hoódde ki, ar dusára fathor mazé hoódde ki, añára dase Arkan Rohingya Salvation Army dase, aró dase tuáñrare dase sáf gorí didde ki, guzori giyói de din inor mazé, Mondur elakar mazé, añára honó mukabela no gorí. Arkan Rohingya Salvation Army loi, ere dase honó mukabela dase añára no gorí yó. Lekin hoóde añára dase ehónor halotor mazé, ehónor thaimor mazé, Busidong elakar mazé, kintu hoóde ziba zalem Mog bagi asé, ítarar loiyóre mukabela lagatar gorár mazé así. Kintu buzá foribó, Mondur elakar mazé aziya dui tin dinor bútore Arkan Rohingya Salvation Army ye hoódde ki, añára abbar hoóidde onoráre, Arkan Rohingya Salvation Army ye Mondur elakat aziya guzori giyói de dui tin dinor bútore honó zagar mazé zalem Mog bagir hélaf mukabela no goré, kintu hoóde, ARSA ye hoódde, añára ehónor halotor mazé, motolob yáni aziya uddúa thaim inor mazé añára dase Busidongor elakar mazé añára mukabela gorát así, mukabela solat asé. Buzí faijjó né? Etolla aziyar mamela inor mazé honó sóbut sára, honó giya sára dase ARSAr fiçor uore tulí dedde kiyólla, ARSAr fiç bicí dhoóñr. Etolla onora zi midiya ókkol asó, bidiyo gore ókkol asó, onora dekí baade ARSAr fiçor uore Allar waste tulí no diba. ARSA endilla golot ham no goré, ARSA hoóde íba Rohingya koumor hókumot. Te ebar aró hoódde ki bile, añár hoódde giya wa, ziín niki ehónor thaimor mazé mukabela soler, solat asé, Mondur elakat hoçé hoçé soledde, toi Mondur uttore, Mondur doine, mazé maijja, toi ar dase endilla Busidongor kessú elakar mazé mukabela soler. En hoiyóre leikké. Te aró hoódde ki Arakan Rohingya Salvation Army e Te hoóde honókkan dase giya sára, añárattú Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibattú dase tuáñra endilla ulla golot solot baade dase honó sobut sára dase tuáñra iín dase gorónor duara añárattú hodin tuáñralla buli ferecani uçá foreddiya. Añára dase iín tuáñrare zanai didde ki, Arakan Rohingya Salvation Army aró zanai didde, hoóde ziín niki Mog ba zalem Mog bagi hoóde zero point elakar mazé duñrai duñrai óre dase drone loi ziín niki hamla ókkol gorér, iín dase international law dase hélaf, kanunor hélaf, iín dase Mog bagi ziín mukabela gorér, iín dase international kanunor hélaf. Kiyólla zero point elakar mazé mukabela gorí no faré. Te ítara dase aró mukabela gorónor duara, zero point elakar mazé mukabela gorónor duara Bangladecót dase pablik, Bangladecí pablik duizon mori giyé goi. Uggúa dase nojuwan maiyafua, toi ar uggúa dase pablik, toi mori giyé goi. Kiyólla Mog bagiye dase drone hamla gorónor duara. Te etolla iín dase Mog bagiye duniyar kanunore no maner. Ar dase beci lamba gorí leikké, onorare aró hoódde ki, endilla golot solot dase, iín dase tuáñra no duraiyó, no hoiyó. Honó sobut sára ARSA mukabela ibar mazé honó cámil nái. ARSA mukabela gorédde sirif Mondu, Busidongor elakar mazé. Toi dua goríba Arakan Rohingya Salvation Army lla, ar dase ziín niki añárar ARA r báiyain, ar dase Islami Mahazor báiyain, tuáñrar dase dóijje, tuáñra dase sóru saman félai ri lenda unda agiyó goi, edún edún manúic. Toi tuáñra nam kiyólla mor báiyain ARSA r nam dódde. Toi yián golot no né? Toi yián dase tuáñra dase arókkan duniyailla sobut banai dór fonódde no né? En thaimor mazé aidde hailla ICJ dase hearing fúnoni. Toi tuáñra en thaimor mazé iín dase féli niba. Yar age Borma military loi Mog bagi loi goijjé de endilla féli niya tuáñra eka gorór. Iín ki gorór? Tuáñrar training hondilla? Tuáñrar zimmadar hondilla? Tuáñrar commando hondilla? Tuáñra endilla golot ham kiyólla gorór? Gorór gorór ARSA r fíçor uore kiyólla tuli dór mor Rohingya zati báiyain? Ducmoni homse hom ebbe moribár agottú óileyo dase ARSA r loi ducmoni yián óile gorí za foré né, ARSA r fíçor uore tuli za foré né. Te hár dase onora beci lamba gorí leikké, ARSA r torfóttu statement, onora dase ziín media báiyain asó, onora dase lamba gorí koumore buzai diba, añí dase onorare